Joshua tung pan nuntakpih ding upna cih sinna ngana Thursday a pai le hang kilemna kumpi ci hi. Tu kal sungah i sin khempeuh pen gal kidona vive hi. Ahi zong tuni in ah bang gen dih hiam cih leh Lai Siangtho Lui sungah om kamsangte i genkholh kilemna kumpi cih gen ding hi hang. Tua hi in ah Isaiah a lian 9 a neu 6na bang hiam cih leh kilemna kumpi ci in ah Messiah hong pai ding thu kigen a, a lian 11 a neu 1 pan 8 ahih leh kilemna tawh hong uk ding ahihna, humpi le bawngnote kilem ding, keivom le tuunote kilem ding, gulpuite kogei ah naupangte kimawl ding ci a kipan khat le khat kisukkhak loh nading hong gen a. Isaiah a lian 11 a neu 9na mah ah bang gen hiam cih leh khat le khat kisuliam kha lo ding ci in ah gal kidona om nawn lo ding ci in ah zong gen hi. Isaiah 60 a neu 17 ahih leh Jerusalem mi mailam hun ding gen in ah, sumngo tang in ah kham, sik tang in ah ngun, sing tang in ah sumngo, suang tang in ah sik cih bang a manpha zaw a hoih zaw na vive kizang ding ahihnate gen a. Bek tham lo in ah a uk mangte, mangpite, thuneite in ah mipite i nopsak theihtheih ding in ah makaih ding uh, amau bek i nopsak nading a makaih lo ding a, mipite nopsak ding in ah makaih ding hi cih kigen a. Bek tham lo in ah nasemte in zong thutang taka nasem ding, zulhtat lo ding, zuauphawk lo ding, pute khembawl lo ding ci a kipan Jerusalem i mailam ding a nop zawk nading thu gen. Tua in ah bang theisak hiam cih leh Pasian in ah a mite le mihingte a ding in ah a gelsak thu taktak hong theisak. Bang hiam cih leh kilemna hi. Koi ah kimuh beh thei hiam cih leh Kumpite nihna a lian 6 a neu 16 pan 23 ah Elisha le Syria galkapte kidona om hi. Tua kidona ah a lamdangpi in ah Pasian hong kilailut hi. Bangci kilailut hiam cih leh vantung mite galkap dan in ah om in ah, mual kimkot in ah a dimtak in ah om cihciah hi ci. Tua in ah bang phawksak hiam cih leh kidona ahih teisam hangin ah Pasian i geelna taktak pen kilemna ahihna phawksak. Tua bangin ah hong lailutna hangin ah Israel mite, Elisha te le Syria te pen kilem uh hi cih kimu thei hi. Koi ah kimu thei hiam cih leh Kumpite nihna a lian 6 a neu 23na bang ci hiam cih leh Israel te sim dingin ah Syria te kuan nawn lo hi ci. Pasian hangin ah, Pasian hong lailut sukna hangin ah Israel mite le Syria te pen kilem zo uh, gal kido nawn lo uh ci hi. Israel mite zong Pasian in va kuansak tuan nawn lo hi cih pen i muh ding kisam. Tua hi in ah Pasian in ah, mihingte a ding gelsak taktak pen kilemna hi cih thakin phawk hang. Tua pen bang tawh etteh thei lai ding hiam, getteh thei lai ding hiam cih leh Jesu in ah Mate 26:52 ah bang ci hiam cih leh Peter kiangah na namsau siat kik in, na pai a siat kik in, namsau a zangte namsau mah tawh si ding hi ci in ah ngongtatna in ngongtatna tawh piangsak ahihna, daihna in ah, kilemna in ah kilemna bek mah, daihna bek mah piangsak ahihna Jesu in gen hi. Hih gel i buh tuah tak ciangin ah bang ci hiam cih leh kilemna a omna. Bang hangin ah Syria te bang hangin ah kuan kik nawn lo hiam cih leh Elisha in ah tua Syria te a mit tawt nadingin ah, a mit a mang nadingin ah thu ngen a, tua Syria galkapte zong a mit mang takpi in ah a cih nading thei lo in ah Elisha kiangah hong pai in ah, Elisha omna hong hilh dih in ci in ah va ngen uh a, Elisha in zong paipih, pai in ah hong hilh mah ding hi ci in paipih in ah Samaria khuapi sungah lutpih in ah, Samaria khuapi sungah lutpih khit tak ciangin thu ngen kik in, Topa, hihte i mit hong honsak in ci leh a honsak tak ciangin Samaria khuapi sungah om cip uh ahih lam kimu ta uh, a kimkot ah Israel mite i umcipna ngah ta uh ahih ciangin cimawh kisa. A tua kawmkal ah Israel mite in zong hihte that lut dei ve leh ei hong si vang kuan a ci hang Elisha in ah bang ci hiam cih leh hihte that zenzen lo e, an vak un, an pia un ci in ah an piasak in ah gilvah takin a ciah kiksak hi. Tua gilvah takin a ciah kiksakna un ah a tawntung a dingin ah amaute kikal ah kilemna piangsak a, amaute kikal ah kidona om nawn lo hi ci. Tua ahih manin ah a pha in a pha piangsak a, ngongtatna in ngongtatna piangsak ci. Lemtuahte lemtuah thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah hih tung panin ah bang sinna ngah thei ding hiam cih leh kei in ah mite a kilemsak ka hiam? Kei hangin ah mite a kitawngtawng a hiam? Kei hangin ah mite a kilem kik hiam? A kitawngsate zong a kilemsak mi ka hi hiam ci in ah ei le ei i kisittel ding kisam hi ci in ah hih teng gen nuam hang. Tha nong piak toktok man un lungdam mahmah ing.